Tere päevast, Pahv Openi jälgijad. Meil on au tervitada üks lühiintervjuu siis Belgia treenerit ja kunagist päris tuntud tennisisti, kes on võitnud muuseas ka Prantsusmaa lahtised meistrivõistlused paarismängus 2004. Oliver Rokus, hello! Hello. Ja mina olen koos siin Tiina Postiga, Pärnu tennise elu. Tere! Minu poolt siis selline lühike sissejuhatav küsimus, kuna kommenteerisin just kohtumist, kus meie rõõmuks Kenneth Raismaa alistas Clement Gensi. And my first question for you, your short comment to match against Raismaa. I think Raismaa played very, very well. I think he really deserved to win. Clement was not behaving so well, and I think he's really impressed me, the young Estonian guy. I saw him last week and this week. He has a very good mentality and he has a very good game, so I think he has a very, very good future for this guy. Thank you. Thank you. Now my turn. Okay. Are you satisfied with Belgium tennis players tournaments in Tallinn and in Pärnu? So, you know, Clement had a really good chance to win last week, and this week he lost in the quarters, and Omar just won one match, so could have been better, but they are still learning, you know, they're still young, so they have a lot of things that they need to learn and get better. That's why they lost, so it's a long road, so we'll see. Yes, we'll see. Thank you. As you know, you were a peak of your career 8 or 10 years ago. What changes in the world tennis could you point out? I think it's getting more physically, more strong. You know, the game is faster and stronger. I think the young kids, as you see now with Raismaa, like 16, 17, they're already tall. They serve big and they have good coaches and they practice hard. And so the level of the young kids, they are much better, I think, than before. So there is more and more coming, and before, you know, when you were 16, 17, you were still weak, and and now when you see those guys, they have fitness coach, there's tennis coach, and it's getting more professional, you know, much more professional at the young age. So I think that's a big step, I think. Yeah. Would you like to say something about women's tennis? Women's tennis? Not really. I mean, I don't like so much to look at women's tennis. Right. But no, Serena. I think is a great player, and she's very, very good for the game. For the age that she has, she's still every point like she wants to win, and she's she's great for the game. I really like the way she is, especially mentally. Every win, every point, she wants to get it, and I think it's good for the kids to see that, you know, the mental strength, you know. Yeah. How is Belgium doing in Davis Cup? But this year they are doing fantastic. They are in the final, so Yes. you know, it's a very big match that it's coming now very soon. So we'll see. They get pretty lucky in the draw with some like Federer, Wawrinka didn't come, then Canada didn't come. So everything went well for them, and now they're in the final in Belgium. So it's gonna be great, and we'll see. Yes. Do you have a role in that big event? No, not really. I mean, I would Okay. try to go and cheer for my friends, but they didn't ask me anything. So you know, I'll be there to support. That's it. In your opinion, what will be the key moments in the I event? think the key will be the doubles match. Yeah. I think the doubles match, you know, we need 3 points, and the doubles match we have a chance, you know, because I think Andy Murray has a good chance to win both. We never know, but he's favorite. But I think the doubles match is gonna be for me the key, the deciding point, I think. So Andy. yes. Yeah. So Excuse me, but this clay court is a slow clay or no, I think we'll be pretty slow, yeah. pretty slow? I think we'll be pretty wet and slow, yeah. I hope. Yeah. Yes.
Thank you for conversation. You're welcome. ja äsja just võtsime intervjuud siis Belgia treenerilt Oliver Rokuselt koos Tiina Postiga, mina Toomas Kuum, aga kuna oli väga kiire Belgia treeneril, siis me otsustasime mitte nii-öelda sünkroontõlget teha siis, kui ta vastas meie küsimustele, aga igaks juhuks siis me ikkagi üritame need mõtted edastada, kuigi Eestis teatavasti enamus inimesi juba valdab inglise keelt päris puhtalt, aga eriti noored just. Aga siis esimene küsimus oli meil tegelikult selle kohtumise kohta, kus siis Kenneth Raismaa alistas Clement Genci ja Kennetit ta lühidalt öeldes kiitis, aga Clementi puhul, kes mängis teatavasti eelmine turniir Tallinnas finaalis valgevenelase Dmitri Širmonti vastu, seal olid ka tegelikult täitsa omad variandid olemas, aga teisest setist alates hakkas käsi värisema ja niisugune teatav võib-olla ebakindlus nagu kandus lausa sellele turniirile üle. Ma lisaks Kenneti mängule sain eile ka nii natuke piilusin tema eelmiste esitust. Oli ka seal, ütleme, ta ei olnud nii veenev nagu Tallinnas, sest Tallinnas jättis Gens mul seda mängu, mida sai jälgitud, et oli näha, et on väga ebamugav vastane ja Kenneti mäng täna üllatas. Ja just ta rõhutaski et ei olnud, Gensil ei olnud sellist särtsu ei olnud mängus, löögid olid pehmevõitu, seda ütlesid ka, me natuke muidugi lisame ka veel sellised mõtteid, mida me oleme siin ka kohal olevatel muudel treeneritel kuulnud, lisaks siis, mida ütles ka Oliver Rokus. Et paljud rõhutasid just seda sama võimsust ja võib-olla oli veidi uimane ning oli ka probleeme natuke käes, peopesas olid villid, see küll otseselt ei vabanda, ütleme meie Tiinaga, et sport on sport, ka füüsiline ettevalmistus, lisaks vaimsele ja tehnilisele mängib rolli, et võib-olla siis kõik need asjad kokku ja lisaks siis Kenneti eriti veel esimeses setis suurepärane mäng lõhkus noore belglase mängu ära ja sai hea võidu. Ja teine küsimus oli siis, kuidas on Rokus rahul Belgia tennisiste esitusega, et sõltumata Genci finaali jõudmisega Tallinna turniiril üldiselt ta rahul ei ole. Et tõenäoliselt ongi see, et kui Gens oleks siis vähemalt ühe siis turniiri võitnud, kes tõenäoliselt oleks ta siis võib-olla enam-vähem rahulikum, aga see turniir, teisena asetatud mängija kukkus välja juba veerandfinaalis, nii et siin võib tõesti aru saada tema arvust, aga tõenäoliselt on tal ka palju kriitikat mängu enda kohta, nii et üks asi on tulemus, vahesti võib-olla loosiga ei pruugi alati vedada ja vastane mängib hästi, aga ka esitusega mitte väga. Ja nüüd oli rohkem siis kolmas küsimus oli, kus käsitleti ka natuke naiste tennist, et ma jätaksin selle tõlkimise ja mõtte edastamise Tiinale. Ja me küsisime seda, et kuidas on tennise arenenud võrreldes üleüldse ja kui ta oli 10-8 aastat tagasi tipus, et mis siis toimus ja mis toimub praegu. Et loomulikult märgatav vahe ja suur hüpe on olnud füüsises ja seda on nagu räägitud ju mitmelt poolt ja kuulda olnud, aga see füüsilise vahe ongi vahe, mis praegu meeste tennises on. Naiste tennises see nii suur see vahe füüsise ja tennisemängu vahel ei ole. Ja Oliver Rokus vist lisas veel selle ka, et see füüsise selle poole, et nüüd on täitsa tavaline, kus ikka näed treenerit, nii-öelda tennisetreenerit ja kaasas on ka nii-öelda füüsilise ettevalmistuse treener või abi. Ja see spetsiaalfüüsilise treener on väga oluline praegu tänapäeva tennises ennitamiseks ja vältimiseks ja see, et sa püsiksid nagu mängimisvõimelisena mitte ainult 5 või 6 aastat, vaid et nüüd juba 15 aastat, nagu teada on, et aeg on pikemaks läinud ja mida Rohus lõpetas alles oma profikarjääri siin 2 aastat tagasi, ta ütles. Ja muuseas, ma nii palju ütlen, ma ei hakanud Rokuselt küsima, aga tegelikult ta mängis Eestis ise ka 2014, eelmine aasta, kui seoses Ukraina sündmustega pakkus siis Eesti võimalust Ukrainal mängida Belgia vastu Davis Cupi Tallinnas, siis Rokus mängis muuseas paaris mängu seal kaasa ja Belgia võitis toona siis Ukraina võistkonda. Aga naiste tennise kohta natuke rääkis põgusalt, et ta ei tea sellest väga palju midagi, aga Serena Williamsit ta muidugi hästi kiitis. Just mentaalset poolt. Mentaalset poolt, et ta on nii mängus sees ja ta on nii fokusseeritud ja iga punkt ja ta teab, mis ta teeb, et see eristabki teistest mängijatest, naismängijatest. Ja siis oli juttu ka Davis Cupist. See on muidugi väga vahva, et Belgia on vastamisi
Suurbritanniaga ja ta arvas, et võtmeküsimuseks saab olema paarismäng. No ma täiendaksin et ma küsisin sellise küsimuse, et me teame, et praeguste andmete kohaselt see võib ka muutuda alati, aga üldiselt, et mängitakse liivakattel Davis Cupi finaali novembri lõpus. Et iseenesest väga huvitavad sellised meeskonnad on, keda üldiselt me traditsiooniliselt ei näe. No Suurbritanniat võib-olla siin 100 aastat või 80 aastat tagasi võis veel kohata nii kõrgel positsioonil, aga viimasel ajal pole seda juhtunud ja Belgia on ka tegelikult ajaloos päris edukalt ka mänginud Davis Cupil, aga nüüd see aasta on siis sellised võistkonnad finaalis, et just, et milline see liivakatte on, siis ta ütles, et pigem siis tõepoolest aeglane, kuna me teame, et Andy Murray on see mängija, kes peaks Suurbritanniale tooma vähemalt siis 2 üksikmänguvõitu ja tõenäoliselt mängib Jamie Murrayga paarismängu ja ma ise ka, analüüsides seda vastasseisu võibki tõesti muutuda, et paarismäng on määrav, et kui Andy Murray toob oma punktid ära, siis teine reket on inglastel üksikmängus ei ole väga arvestatav tõenäoliselt ja kodupublik ehk ka Belgiat toetab. Ja rolli siis, et ta konkreetselt selles, et kui eelmine aasta ta mängis näiteks lausa koondise eest, et tekkis mõte, et võib-olla ta on siis veel seal mingi taustaroll, aga ta ütles ei, et selles mõttes, et kindlasti lihtsalt on koju kaasaelaja. Ja on sul, Tiina, veel lisad mingi mõte, äkki on jäänud meil veel välja? Ei ole, aga kuna ta on 2 korda Eestis käinud, siis ma arvan, et ega see 3. kord ka olemata jää. Ja tundus küll, et te suhtlesite nagu vanad head tuttavad. Esimest korda nägime. Ja aga väga sõbralik õhustik ja täname ka teid, vaatajad, et olete meiega ja leiate aega ka meid jälgida neid mänge ja ka kuulata siis selliseid üksikuid huvitavaid intervjuusid, mida meil õnnestub noppida. Suur tänu!